¿Cómo hace la paloma? ¿Cómo? Ahora, aquí está la paloma, excelente. Un caballo. Nada. Una serpiente. Claro que sí, bien, acaba de ganar. Bien, excelente. El león. Ah, no está el león. El pájaro. El pájaro no está. Piu, piu, piu. ¿Cómo? Piu, piu, piu. Este muchacho me llena de orgullo. Ahí, excelente. Pavo. Bien. Eso es, excelente. La paloma. Paloma no está. La vaca. Tampoco está. El simio. Ah, sí. Ah, sí, ya duro. Bueno, gracias, un fuerte aplauso. ¡Vamos rompiendo!